Santo, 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 Diyos sa napigsa, agkanta kami agdaydayaw ken ka. Santo, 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 silaw ken ayat ka, Diyos sa madayaw, awaning ganang. Santo, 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 dayawin ka, dagiti sa santo, agsangsang kamaysa. Kerubim ken serapim, agparin tumengda, agrukbab ken ka, adi umingga. Santo, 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 tawagan ka, dati manang puso, gloriam iliwen na. Santo, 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 Diyos sa darangan, at nakabalin, asiken ayan. Santo, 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 Diyos sa namarswa, langit ken dagat, siksikat idayaw da. Santo, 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 manakabalin ka, Diyos sa madayaw, awaning ganang. Amen. Ayabti panagdaydayaw, dagiti Salmo, chapter 147, verse 1. Madaydayaw iti Apo, nasayaat akantaan ti panagdayaw iti Diyos tayo, nasayaat kenrungbeng ti mangidaydayaw ken kuana. Agkararag tayo. Amami a Diyos, agyaman kami, Apo, iti nagpintas nga aldaw nga impaay mo kada kami. Agyaman kami nga inikan na kami ti panawon o tapno kastakit agserbi kada kayo. Tatanga aldaw, ket agyaman kami ti nakaradkad nga bagbagi, nga adda Apo iti biyagmi. Agyaman kami ti agtunggal maysa, dagiti anak mo, nga iso ti mangidadaulo Apo, iti kapilyami. Agyaman kami iti puso, Apo, iti ipanagserbi. Apo Jesus, aratoy kami sangwanam, nga dumawdawat Apo, pamakawan, panagdalos Apo, iti kinabibiyagmi. Apo, hang kami nga karapat dapat, iti sangwanam, sika Apo iti mangdalos kada kami, sika mangted parabor, mangted kapya, iti puso mi. Agyaman kami Apo, daytoy nga simbaan, nga inusar mo, tapno kastakit, agnanayong kami Apo nga umasidig, iti panagkararag Apo. Di na kami Apo nga baybayan, tulungan na kami iti inaldaw-aldaw Apo Jesus. Ket Apo tulungan niyo met dagitoy kakabsat mi, nga
Agbuybuya apo, ket agdengdengeg apo, iti sasaom, kasamot agkarkararag. Di na kami nga panpanawan apo, kanayon na kami nga kadkadwaan. Apo, sika apo iti, apo Diyos mi nga manakabalin, nga mangtartarubabay kada kami amin. Sika apo iti bihag mi, sika apo iti mangmangted apo iti kapya, iti agtunggal maysa, iti ilimi, daytoy nga simbaan. Hana kami nga baybayan apo, ket dalusan na kami nga kanayon. Apo Jesus, ikararag mi dagitoy am amin, itinagan ni Apo Jesus. Amen. Mukti Diyos, sumbatan na kararag ko. Mukti Diyos, sumbatan na kararag ko. No agbiaga ka na santuan, kinadakes pagnanawan. Mukti Diyos, sumbatan na kararag ko. Idem ti tinapay, ti biyaga po. Ama ipay ito'y kararwa. Kas panangted mo diyay, tenat baybay, kadagiti tao ado una. Tatapo iti panakaibasa, iti nasantuan na surat, ket masarakan iti daan na tulag, iti may kadwa nga Samuel, kapitulo 5, versikulo maysa hanggang na 5, hanggang na versikulo 9, hanggang na 10, kat daytoy ti kunana. Nagkaykaysa dagiti amin na tribo ti Israel, anapan ken ni David, ijay Hebron, ken kinunada ken kuana. Adtoy kami akadaraam, iti napalabas uray idi aripay laeng ni Saul. Sika ti mangipangpangulo iti armada iti Israel ken paggugubat. Ket ingkari ken kani Apo nga ipanguluam to dagiti tattao ken sikanto ti mangituray. Kadakwada ngarod napan dagiti amin nga pangulo iti Israel ken Ari David ijay Hebron. Nakitulag kadakwada iti imatang ni Yahweh inkog sagrar na iti David ket nagbali nga ari ti Israel. 30 atawen idi maisaad nga ari ket nagturay iti 40 atawen. Manipod Hebron inturayan na ni ti Juda iti 7 atawen ken 6 abulan. Manipod Jerusalem inturayan na ti Israel ken Juda iti 30 ket 3 tawen. Kalpasan ti panagagaw ni David iti sarikadkad na nagnaed sa jayket pinanaganan na iti syudad ni David. Pinalawan na ti syudad manipod ti lugar ang nagaburan iti daga iti akindaya abangir iti turod. Pimmigsa ni David akas agturay taadda ken kuana ni Yahweh ang manakabalin. Amin. Daytoy ti sao ni Apo Diyos sagyaman tayo. Bendisyon ang kati kinapudno tapno tatataraon ko Apo ken magpukaw tikin nadakes ko ken ragsak masarap ko. Ibasa kada kayo ti sao iti Apo, iti naimbag adamag, kas insurat ni San Marcos, kapitulo 6, versikulo maysa, aging gana iti 10 ken 3 ket kastoy iti maibasa. Maumsi ni Jesus iti Nazaret,
Pimanaw ni Jesus iti dayta lugar ket nagsubli iti ili na. Simurot ken kuana dagiti adalan na, iti aldaw a panaginana, napan nang isuro iti sinagoga. Adu dagiti tattao sadyay, nas daw da amin a nakangug ken kuana. Sinaludsod da, sa dino iti nangalaan da ito e tao kadagitoy. Kasano iti panakagunod na iti kasta a kinasirib. Kasano ang makaaramid iti milagro? Saan aya nga iso ti karpintero nga anak ni Maria, ken kabsat da Santiago, Jose, Judas, ken Simon? Saan aya nga agnaed ditoy dagiti kakabsat na babae? Dagitoy ti kinunkuna, dagiti nagdengdengeg ken kuana, gapu iti siddao da, iti kasta inumsida ni Jesus. Ket insungbat ni Jesus kadakwada, mapadayawan ti propeta iti sino man a lugar, malaksid iti ili na, kadagiti kabagyan na ken pamilya na. Awan Apolos ti naaramid na milagro sadyay, malaksid iti pinangpaimbag na, iti sumagmano a masakit baboon iti panangipatay na, iti ima na, kadakakwada. Mas daw unay, gapu taawan pamati dagiti tattao. Napan ni Jesus, anang isuro kadagiti aglikmot a barbaryo. Inayaban na dagiti 12 ket 2 nga adalan na, ket imbaon na ida asagudwa. Inikan na ida iti panakabalin, amang paksyat kadagiti dakes nga espiritu. Binilin na ida, di kay mangitugtugot iti uray anya. Tinapay man, wenno bayon, wenno kwarta, kadagiti bolsayo. Sarukod laong ti itugot yo. Agsapatos kayo, ket umanayan ti maysa a kagayo. Inayon na pay, iti sa dinuman a lugar nga adda mangawat kada kayo, agyan kayo iti dayta abalay, agingga iti ipapanaw yo iti dayta nga ili. No dumteng kayo iti lugar nga awan, umawat ken dumngeg kada kayo, pumanaw kayo, ket pampagan nyo ti tapok, kadagiti saksa kayo, akas balaag kadakwada. Napan ngarod dagiti adalan na, ket inkas kasabada kadagiti tao, ang masapol ngagbabawi da kadagiti basbasol da. Pinaksyat da ti adu a demonyo, sinapsapwan da iti lana dagiti adu ang masaksakit, ket naimbagan da amin. Ni Apo Diyos nagbendisyon, iti panakaibasa, iti paset, tinasantuan asurat. Amen. Ti sasao anaragsak sao ama mabiyag. Ti sasao anaragsak sao ama mabiyag. Sa ganata iti puso tayo, iti mensahe iti kanta ti Nax Virtual Choir. Would you be free from
Daydayaw iti nagan ni Apo tayong Heso Kristo, iti daytoy nga aldaw, iti mensahe iti kanta, nga iso nga impaay dagiti membro iti Nax Virtual Choir. Agyaman tayo, iti presensya iti Diyos kada tayo, iti daytoy umuna nga Domingo, iti bulan, iti Hulyo. Ket agyaman tayo, kadagiti amin nga anak ni Apo Diyos, nga nayanak iti daytoy nga bulan, iti Hulyo. Kas kumaka ni Pastor Julio Sahagon. So nga Julio tinagan na ta na yanak iti Julio. Kaya ni Ate July. Ken uray pay ni kabsat nga Phil-Am. Kakabsat, ken daddo mapay. Ket kararag tayo sakbay ang maipaay iti mensahe. Ipeksami iti panagyaman mi ken ka o Diyos, iti daytoy nga aldaw, iti panagdaydayaw, wenno panagrukbab mi, iti nasantuan anagan mo. Madaydayaw ka o Ama, iti daytoy nga bulan, iti Hulyo. Agyaman kami, iti sagot mo nga salunat kada kami amin o Apo. Ita nga bigat, tapno makapagdaydayaw kami anasaya at ken ka. Ket nga rod o Apo, sika nga rod iti mangipaay, iti sirib, iti anak mo nga mangiburay, iti sasaom itangal daw. Gapo na o Apo nga amin nga ibaga na itangal daw, ket aggapo ken ka. Babaon iti panangandingay, iti nasantuan nga Espiritu. Sika nga rod o Apo, iti maididayaw, iti biyag, dagiti amin nga anak mo nga naka-online ita. Tapno mangeg dati timek mo o Diyos, babaon iti adipen mo. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi, babaon itinagan ni Apo mi nga Heso Kristo. Amen. Kakabsat, amok nga nagbuya kayo iti rabii, iti naimbaga damag, ken uray pa itatay bigat iti dawn prayer tayo, nga siya iti pastor in charge, ket nalpas iti dawn prayer iti alas 6, ket ita nga bigat, ket first service when 7 a.m. worship service. Ket madaydayaw ni Apo Dios iti daytoy nga bulan iti Hulyo. Ket adu dagiti naimbaga damag amang ngagtayo, bubuon iti ayat iti Dios kada tayo. Kakabsat, kang runana agyaman kami iti Dios with Kuya Jimmy, gapuna ta nakabakuna kamin. Ket agyaman kami iti Diyos, gapo iti bendisyon na kada kami, kada tayo amin kakabsat, nga naikan iti gundaway, tapno matudukan tayo iti bakuna, nga iso iti panagsangga tayo, iti daytoy nga COVID-19. Nga mo yung kakabsat, dadya mabuyboyayo, nga at dadagiti kaso, iti panagbakuna, iti Makati, iti Caloocan, o weno iti Quezon City, kanda dumapay nga lugar, ket naaramid mat kanyak iti Friday. Nga iti jay intudok da kanyak ket awan, iti bayal na weno da jay ang kabilda. Nalipatan da jay nurse. Iso nga tinudok na kon ngam awan nagyan na. Iso nga inulit na, nagsorry kanyak, takit kitaok, kakabsat. Iso nga namin nga tinudoknak iti Friday, ngem dimawat kanyak iti panagpakawan. Pakawanendak nalipatak nga inikan, iti dajay vaccine, kakabsat. Ket awan anyaman ako nakmut ken kuana. Gapot ang mamatiak nga dagitoy nga araramatan iti gobyerno tayo nga nabannog da. Makitak nga nagpudot iti ayanda, ket makitam da jay bannog kadakwada kakabsat. Iso nga daw dawata ken inkargararagak istuda sakbay iti dayjay panagvaksin. So kakabsat iti daytoy nga aldaw ang mamatiak nga adu dagiti pagyamanan tayo iti Dios. Gapu itagtultuloy nga panangipaay na iti presensya na kada tayo. Ket isumet iti mensahe iti daytoy nga aldaw kakabsat, iti presensya iti Dios.
iti presensya iti Diyos. Mariknayo kadi iti presensya iti Diyos iti biyagyo, kakabsat. Ket iti dayjay panagadalmi, iti leksyonary, iti daytoy nga aldaw, iti Domingo, iti Miyerkules, babaen ken Dr. Menry Mendilio, ket naadalmi, dagiti upat nga banag, may papan iti presensya iti Diyos, kadagitoy nga sursurat, iti daan at tulag, ken iti baro at tulag. Nagpintas nagbasa, kakabsat, ken mangutob iti sasao ni Apo Dios. No anya iti kay papanana dagitoy iti biyag tayo. Umuna dadya imbasa tatay ni Ate Neri. May papan iti biyag ni Ari nga David, kakabsat. Iti may kadwa nga Samuel, Kapitulo 5, versikulo may saken, aging ganiti 5, ken siyam, ken ti sangapulo nga versikulo. Ket luktan nyo dagiti Biblia yu kakabsat. No adda awit nyo nga Biblia, wenno kaabay yu dagiti Biblia yu, ilukat yu iti may kadwa nga Samuel, Kapitulo 5. Ket mabasa ito ditoy, iti biyag ni Ari nga David. Nga ni Ari David, ket pinili ni Apo Dios, kakabsat. Ni Apo Dios iti nang pili ken kuana, tapno ipanguluan na iti sangapulo ken dua nga tribo, kakabsat. Ket nito'y impakita dagiti tao ti inda panangiyamong nga ni David ket agbalin nga ari da. Nga yan namong da nga kinunada kakabsat ken ni David, adtoy kami akadaraam. Nagpintas kakabsat. Iti response when sungbat dagito nga tattao ken ni David kakabsat. Ket manulaong iti tawan ni David iti agari kadakwada. 30 ti tawan na. Idi naisaad nga ari. Ket mano nga tawan nga nagturay kakabsat. 40 nga tawen nga nagturay. Nga nagturay manipod Hebron, inturian na ti Huda, iti 7 a tawen, ken 6 a bulan. Ken manipod Jerusalem, inturayan na ti Israel, ken Huda, iti 30 ken 3 a tawen. Dayta kakabsat. Iti kabibiyag ni David, kas pinili iti Diyos. Iti dayjay nga panawen kakabsat, nga panagari na, saan mo't nga amin kat umanamong kenkwana. Ngem dito'y mabasa tayo kakabsat, nga insaad isuna ni Apo Dios, kakabsat. Nga mabasa tayo dito'y, paset tinasantuan na surat, iti may kadwa nga Samuel, Kapitulo 5, versikulo 10 nga kunana, nga pimigsa ni David, akas agturay, ta adaken kuana ni Yahweh, aman nakabalin amin. Ti kayat nga asawan dito'y kakabsat, nga nun adda iti presensya, iti Diyos kada tayo, ket nalaka nga awaten tayo, no anya ti kayat na, iti biyag tayo, when ibaga iti biyag tayo. Nga uray siya, nga pinili iti Diyos, kunak nga pinili nak ti Diyos, gaputas sa iti, at first, ket saan ko nga pinili iti Diyos iti biyag ko? Uray ibagbagak iti nga, when ikan kantak nga, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Ngem saan ko nga pinili iso na? Iti rejay nga panawen, ket kayat ko, iti agtalaw, iti imatang iti Diyos. Gapu kadagit tinailubungan namang mangeg ko, nga kunada, anya nga iti biyag mo na agpastor ka, Marcel. Anya nga, di agpanglaw kantuno, agpastor ka. Kasta ti mangmangeg ko kadagit iti tattao kakabsat. Anya kano ti masakbayak, no agpastorak. Agriga taklaong. Ket kakabsat,
Iti inlokat ko, inokrad ko, ti sao, iti apo, babaon, iti nasantuan, asa sa una. Kanin sa una dito, paset ti nasantuan na surat. Iti surat ni San Juan, kapitulo, 15, versikulo 10, nga kinunana, iti Diyos kanyak, saan asikati ng pili kanyak, no diket siyak tinang pili ken ka. Dayjay ti kinunana ditoy. Isu kakabsat kada tayo ag kuna nga pinilyo ti Dios saan ngagpayso dayta. Ti Dios iti nang pili kada kayo. Isu nga makaited kayo para iti Apo gaputa pinili na kayo ti Dios. Insad na kayo ti Dios. Ken awan ti duwa-duwayo amang ted para iti Dios gaputa amuyo nga daytoy nga ited yu ket maaramat para ken kuana. Para iti pakaidaydayawan, iti nagan ni Apo Diyos. Kakabsat. Iso nga, iti panagari na Ari David, ket nagbaligi iso na, gaputa addaken kuana ni Yahweh aman nakabalin amin. Iso nga agbaligi, iti pamilya tayo, when ti kasasad, iti biyag tayo, dito rabaw ti daga kakabsat, gaputa adda ni Apo Diyos kada tayo. May kadwa nga inadalmi kakabsat, kat isu daytoy surat dagiti Salmo, kapitulo 40 ken 8. Nga, sawan na ditoy, ti maysa nga kanta, Tisyon a syudad ti Diyos. Tisyon a syudad ti Diyos. Anya ti pangiturungan na ditoy kakabsat, iturong na ditoy ti syudad ti Jerusalem. Iti ili ti Israel, kakabsat, nga pinili iti Diyos. Dayto nga nasyon, ket adu dagiti kapadasan na iti gubgubat. Ngem awan iti nakaparmok, iti dayto nga nasyon, gaputa pinili iti Diyos. Naadalmi, dayjay innom nga aldaw, nga gubat kakabsat, iti lasud ti innom nga aldaw, ket nalpas nga dayta nga gubat, mabuyay yu iti YouTube. No anya iti milagro nga napasamak iti Israel. Nga adu dagiti nasyon iti kagubat da. Ngem gapu iti sirib nga impay iti Dios kadagitoy nga pangpangulo dagiti soldado ken ti pangulo iti Israel ket nangabak da. Saan pay nga naabak kakabsat daytoy nga ili ti Israel gaputa adda kadakwada iti Dios. Pinili isu dati Dios kas ken ni David kakabsat. Isu nga ditoy ipakita na kakabsat. Dito'y dagiti Salmo, kapitulo 40 ken 8, iti versikulo 3, nga impakita ti Diyos nga adda talged, iti kaadana, iti uneg, dagiti sarikad ti syudad. Isu nga no adda iti Diyos, iti uneg, iti pagtaingan tayo, ket nalagda dayta nga pagtaingan, akas iti kunana dito'y kakabsat. Imparang na dito'y kakabsat. Iti verse 4 nga kunana, nagmaymaysa dagiti ari mao ti bantay ti Sion. Ngem idi makita da iti syudad, nas daaw da, nagbuteng da, ken nagtaray da. Sadyay, nagpigerger da, iti buteng ken danag. Akas iti babae, nga agpaspasikal, kunana ditoy. Nagdegerger da kakabsat. Idi nakita da dayto nga syudad nga pinili iti Dios. Isu nga awan iti nakaparmok di dayto nga syudad iti Jerusalem gapuna taadda iti pannakabalin iti Dios sadyay. May katlong inadalmi kakabsat ket daytoy may papanmet iti biag ni Pablo. Dayjay kapadasan na iti biag kakabsat. Nga iti kinagpayso na ni Pablo ket saan nga pinili iti Diyos. Adu dagiti naglablabsingan na. Adu dagiti nagbitutan na iti sangwanan iti Diyos. Ngem iti ligudan na dagitoy ket nakita iti Diyos isuna amagmag na. Ket iti kabayatan iti pannagnana ket nagsao iti Diyos. Nga kinuna iti Diyos ken kuana Pablo, Saul, Saul, apay nga ikaskastoy na. Iti dayjay nga gundaway.
Simungbat ni Pablo, Apo. Ni Pablo, dagos, nga naamuan na, nga itagsasauken kwa na ket iti Diyos. Ket sadyay, na addan iso na ti gundaway ken oportunidad, nga ikamatalek iti biyag na iti Diyos. Adda, inted ti Diyos ken kwa na iti pabor kakabsat. Ket ni Pablo, ket nagbalin nga rod nga apostol ni Apo tayo nga Heso Kristo. Ket idayjay panagbalin na nga apostol kakabsat, ket awan sa bali nga inain waragawag, no di ket dagiti naimbaga damag, may papan ken ni Apo tayo nga Heso Kristo. Saan nang impasindayag iti bagina? Kakabsat, no diket sindayag na kakabsat ni Apo tayo nga Heso Kristo. Isu dayjay naglukat iti langit iti biyag ni Pablo. Ket awan sa bali nga naramid na no diket simurot isuna iti pagayatan iti Dios. Iti likudan dagiti rigrigat ken dadumapay nga napadasan na, ket nagtultuloy isuna nga nakipagnaken ni Apo tayong Heso Kristo. Kasta kumamot kakabsat iti biyag tayo. Datayon nga timmalikod, kadagiti saan nga nasayaat nga aramid. Itilutuloy tayo kuman iti makipagna, iti dalan ni Apo tayong Heso Kristo. Akas iti naramid ni Pablo. Nga iti dayjay panang talikod na, ket adun dagiti inararamid na, apan nagmisyon. Adun dagiti tattao nga nabaliwan iti biyag na, gapo iti inna, panangiwaragawag iti sao iti Diyos, kakabsat. Kastamat kakabsat, iti may katlo, may kupat nga inadalmi. Daytoy na imbagadamag, may papan iti biyag, ni Apo tayong Heso Kristo nga nagsubli iti ili na nga Nazaret. Saan nga naimbaga damag ti napasamakin kwa na? Ngem, tinaimbag ditoy, saan nga naupay ni Apo Jesus, nga inwaragawag iti naimbaga damag, numampay, dagitoy nga kailyan nakit saan da nga inawat isuna. Saan da nga namati ken kwa na? Ngem ditoy impakita na, iti presensya iti Diyos. Isu kakabsat, anyaman dagiti aramidan tayo. Ket aramidan tayo kumadaytoy para iti pakaigloryaan iti Diyos. Kas kuma iti daytoy ng aldaw. No agkanta tayo, ket agkanta tayo para iti pakaigloryaan iti Diyos. No agmensahe tayo, aramidan tayo daytoy para iti pakaigloryaan iti Diyos. No mangted tayo para iti pakaigloryaan iti Diyos. Awan sa bali, kakabsat. Nga maingat nga to, kadagiti amin nga intayong aramidan, no diket ni Apo tayo nga Heso Kristo. Isu ditoy, kakabsat, nga kinunana ditoy, nga kinunana ni Apo Jesus, umanayan ken ka ti parabor ko, tanapigpigsa ti panakabalin mo, no nakapsot ka. Isu nga dagitoy nga parabor nga insagot ni Apo Jesus kada tayo, pagyamanan tayo. Kakabsat. Ket anya itinaramid ditoy, napasamak ditoy, maikopat nga dalan tayo iti naimbaga damag, may papan ken ni San Marcos. Pinili ken imbaon ni Apo Jesus dagiti sangapulo ken duwa nga disipulo na. Ket binilin ta isuda kakabsat nga inda nga itultuloy nga iwaragawag wen ikaskasaba tinaimbag a damag. Nga kunaon da kadagiti tao agbabawi da kadagiti basbasol da. Ket anya tinramid dagitoy nga disipulo baboy iti panakabalin ti Dios adu dagiti pinaksyat da nga demonyo. Ket adu dagiti sinapsapuan da ti lana ang masaksakit.
ket imbag da amin. Isuda kayo kakabsat, iti dayto nga gundaway, nga dumawat iti kaasi, ken panaglaing, kadag iti sakit yo. Dawaten nyo kadag ito'y kaabay yo, no adaman kaabay yo dita. Ket ipatay na iti man nakabalin nga ima na kada kayo, ket daytoy nga tao nga pinili iti Diyos itangal daw. Ipatay na iti ima na kada kayo, ket babaon iti panakabalin iti Diyos, ket umimbag kayo amen. Amen. Isu nga niya, tinadal tayo iti daytoy ngal daw, daytoy iti upat nga ibati kada kayo kakabsat. Nga iti presensya iti Diyos, adda iti panakabalin. There is power. Adda iti panakabalin. May kadua, babaon iti presensya iti Diyos, adda iti panagbaligi. There is victory. Ken babaon iti panakabalin iti Diyos kakabsat, adda iti turay. Adda iti turay. Adda iti turay. Ken adda dayjay authority nga kunaon tayo na adda iti presensya iti Diyos kada tayo. Mabalin tayo nga kunaon. Babaon iti naga ni Apo Jesus. Sika nga addaan iti sakit nga cancer, sika nga addaan iti COVID, umimbag ka. Amen. Amen. Isu nga iti daytoy nga aldaw, datayo amin nga pinili iti Diyos, ket addaan tayo, kadagitoy nga kababalin, kakabsat. Adda iti panakabalin iti Diyos kada tayo. Adda iti turay iti Diyos kada tayo. Adda iti panagbaligi. Gapu iti presensya iti Diyos. Ket datayo iti daytoy nga aldaw, dawati kakabsat. Nga umasideg tayo iti sangawanan iti Apo, ket agyaman tayo ken kuana. Gapo iti inangay naramid kada tayo, iti daytoy nga bulan. Mamatiak nga insagot iti Diyos daytoy nga bulan kada tayo. Tapno kasta agtultuloy tayo nga makipagnaken kuana. Dawate kakabsat nga agkararag tayo. Agkararag tayo. Ipeksami itiin kami panagyaman ken ka o Apo iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami iti kinaimbag mo o Apo. Iti biyag iti sagtumugal maysa kada kami. When o Ama, agyaman kami. Iti biyag nga sagot mo kada kami o Diyos, iti daytoy nga aldaw. Dawaten mi o Apo, iti agtultuloy, nga panangipaay mo, iti presensyam kada kami o Apo. Dawaten mi kadi o Diyos, nga saan na kami nga baybayan. Kaasyam na kami kadi o Apo. Ket tulungam kadi o Apo, dagiti anak mo nga daan iti sakit ken sa gubanit. Itultuloy mi nga ikarkararagan o Apo ni Manang Bet Reyes. Bendisyonam kadi iti salunat na o Apo, iti daytoy nga bigat. Kaasyam kadi iso na o Apo. Ket sapay kuma, ta bendisyonam iti salunat na itangal daw. Ken kastamet o Apo nga bendisyonam kadi ni Nanay Amor Sermonia, bendisyonam ti salunat na o Apo. Ken kastamot ni Mami Presi Ancheta, bendisyon namin sunay, patay mo ti man nakabaling imam ken kuwana o Apo. Sapay kadi ta umimbag iso na o Diyos. Kadagiti anyaman nga sakit nga daken kuwana. Ken kastamot o Apo kanim Manang Presi Kajente, kamatelek ni o Apo iti salunat na itangal daw. Bendisyon nam kadi iso na ken ni Manong Samuel Kajente. Ni Manong Jaime Ferrer o Apo, bendisyon nam kadi. Sapay kumata, sika iti mangipaay, tinasayat nga salunat na. Ni Manong Raymond Neflas, agyaman kami, tanabisita mi isuna, nakita mi o Apo, iti kinaragsak na. Gapu o Apo, iti tultuloy, nga panangipaay mo, tinasayat nga salunat ken kuana. Bendisyon nam o Apo, ni Mami Nati Pascual, ket sika kadi o Apo, iti mangipaay, tinasayat nga salunat na. Kani Doktora Lay Juan, Ijay, Mindanao, bendisyon nam kadi ni Doktora o Apo, sapay kumata,
agtultuloy, iti panangipay mo kenkwana, iti pigsa o Apo. Ni Nanay Felisa Sanchez, bendisyon am kadisuna. Da Nanay Lilia Marquez o Apo, damanong dani pagaduan. Kamatalik mi o Diyos, dagiti salun at da. Da Tatay Manuel Garcia ken Nanay Maxima Garcia o Apo, bendisyon am kadisud akan kanayon. Ken uray pay o Apo, damanang Zenny Cardona, bendisyon am kadisud akan kanayon. Kamatalik mi o Apo ti biagda. Ken uray pay o Apo, naman ang Adelina Roman, bendisyon am iso na o Diyos, iti tingal daw. Ipatay mo kadi iti manakabalin imam ken kuana. Kastamat ni Nanay Josefina Bautista, bendisyon am kadi akan kanayon iso na. Da Ate Roda Soriano, ni Ate Roda Soriano Moreno o Apo, Nueva Vizcaya nga daan ti COVID with her co-worker, ijay probinsya, iti Nueva Vizcaya, provincial office o Apo. Bendisyon na misuna, ken dagiti kakadwana, ket itinabit nga panawen, mapukaw da ito nga COVID nga dakadakwada. Kani Brother Alan Natividad, bendisyon na misuna, ken ti familia na o Apo, ket ited mo kaditi complete healing ken kuana o Diyos. Ken kastamet o Apo nga kadawdawatan ken ikararagan mi. Ni Manong Diosdado Sorita Orpilla, ket bendisyon nam kaditi salun at na. Da Manong Larry Correa, Manang Eva Correa, ken Ryan Correa. Ken urepay ni Manong Ray Asuncion, bendisyon nam kadi o Apo. Iti salun at na iti daytoy aldaw. Ken uray pay nga makipagrik na kami ni Manang Mercy de la Peña, ijay Canada, iti pupusay iti asawa na o Apo, ijay Pangasinan. Ikamatalik mi kadi o Apo, dagiting familia makipagrik na kami kadakwada. Ni Manang Remy Balan, ijay Amerika, sapay kaditi pay mo kadi o Apo, iti complete healing. Ket Apo Diyos, agyaman kami, iti insagot mo nga biyag, dagitoy nga anak mo Apo nga agkasangay iti daytoy nga bulan. Agyaman kami iti biag ni Manang Julie Guillermo nga agkasangay iti daytoy nga aldaw ni Brother Phil ngaray-ngay nga agkasangay iti daytoy nga bulan. Ni Nanay Amor Sermonia iti 7 o Apo ken kastamet o Diyos ni Nanay Marcelina Evangelista into 9. Bendisyon nam kadi dagitoy nga anak mo Apo nga agyaman ken ka gapu ti sagot mo nga biag kadakwada ken kadagiti amin nga agrambak iti anibersaryo ti kalaysa da o Dios, bendisyon nam kadi isuda ken kastamet o Apo nga iraman mi ti kararagmi dagiti amin nga ipatpateg mi nga OFW nga agtatrabaho di Balasio Taaw, bendisyon nam kadi isuda ken ti nasyon mi nga Pilipinas o Apo, bendisyon nam kadi iti nasyon mi. Agtultuloy kadi o Apo iti panagvaksin kadagiti amin nga anak mo. Tapno kasta di umay nga Disyembre ket da kami amin ket addan iti immunity na o Apo. Ket Apo Dios, bendisyon nam iti tunggal may sa kada kami itangal daw. Itiin kami nga panagkomunyon. Iti daytoy nga the Lord's Supper. Ket o Dios, bendisyon nam oray pay dagiti kabsat mi no at dada iti Zoom ket makipagpaset da kadi iti daytoy nga aramid iti panagkomunyon. Wenno Ama, sikat imang bendisyon kadagiti amin nga anak mo anak kadwa mi itangal daw. Dagiti nanayganan mi o Dios nga anak mo ken oray pay dagiti saan amom o Apo na anya dagiti kasapulan da. Ket dawaten mi kadi o Dios nga ipatay mo kaditi manakabal nga imam kada kami amamin. Ket umimbag kami kadagiti sakit mi. Bendisyon ni precious kadi o Apo ken ti salunat na. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi. Babaon ni tinagan ni Apo mi Jesucristo. Amen. Amen. Dawati kakabsat iti panagmaymay sa tayo itangal daw itinagan iti Dios iti intayo celebrar iti the Lord's Supper. Ket dawate kani Kuya Jimmy ken Ate Neri nga umay kayo ditoy ti celebrar tayo daytoy nga the Lord's Supper.
Ti Apo at dako makada kayo, Ti Apo, kastamad ken ka? itangad yu dagiti puspuso yu. Ti Apo iti amin na biyag, imay nakipagyan kada kami, nangagas ken ang isuro kadagiti tattao. Nakipangan kadagiti manang basol ken nagunod na ngagpahay ken ka, iti baro a tao babaen ti danom ken espiritu. Nakita mi ti dayag na nung paikasta nagpakumbabaga po iti panagtulnog iti pagaytam, si ayat ni mawat ken patay iti krus. Babaen iti papatay na, winayawayaan na kami iti panakabalin ni patay, babaen iti panagungar night din nakada kami iti biyag ngagnanayon. Idi rabi a panlangted na ti bagi nang agpay kada tayo, nangala iti tinapay. Idi nakapagyamanen, pinisi na ti tinapay kented na kadagiti dalan nakit kinunana. Alayin nyo kaninyo daytoy ti bagik a mapisig po kada kayo. Idi kalpasan iti pananggrabi, innala na iti kopa. Ket kalpasan na inted na ti kopa. Kadagiti adalan na ket kinunana. Dakay uminom kayo, dakay amin. Daytoy a kopa, isu ti baro ab tulag, at iti darak, ami bukbok, ami paay kada kayo. Ken kadagiti adu, agpaay ti panakapakawan dagiti basbasol. No kanentoy daytoy tinapay, ken numentoy daytoy a kopa, mapabaro iti kapadasan tayo ti kaadda ni Kristo kada tayo, iti umay na iti maudi a panagbaligi. Agkararag tayo. Iti sasangom mi iti lamisan mo, Diyos, saan kami ngagdalak iti bukod mi a kinalintag, no dikat iti mabubos nga ayat mo, may ka magsipod damo mi at ilang pamuspusan, tapno agbiag kami ken masarakan mi ti mataginayon na panakapnek. Isu ti panagtalak mi ken ka. Sapay kumata ti panaglakamay ti daytoy a sakramento, makatulong iti naimbaga panakamumiken ka. Mangipalagip kada kami iti panagbiag nga daan ti naurnos a panakaawat, iti pudno kaya tao mi, itinagan ti makisalakan. Amen. Kabsat, awisan kayo amin, umay tayo. Ket kanen tayo, dayting tinapay, no, dati na isagana yo, kanen tayo, ti dayting tinapay, ken uminom tayo, iti kopa. Itinagan iti Diyos Ama, Anak iti Espiritu Santo. Amen. Mangantay ko kabsat, itinagan iti Diyos Ama, kanin tayo daytoy nga tinapay. Agkararag tayo kakabsat. O Diyos, Itid mi ti panagyaman mi, pagkakakada kami ti tiyempo iti komunyon, na ikat ti anyaman na panagdalasim, nairugi ti baro a panagkadwa, itdem kadakam ti pinakalingan-langan ken Kristo. Isu nga imay tapno agserbi kada kiti tattao. Itdem ti grasya ken panakabaling agpaay kada kami amin at tiyempo. Itdem ti ragsak ti panakabaling nga anak mo ken panagtulnog ti pagayatam. Itinagan ni Yesu Kristo. Amen.
tayo di panawon, ti panakaala dagiti sagsagot, masapol mangitugot ti tunggal maysa iti sagot, akas mayan nurot iti imparabor ti Apo Diyos. Kat Apo, makita tayo ta screen tayo iti video account, kasamat iti GCash number, nga iso Apo iti pag-deposit tayo, pagpatuludan tayo iti offering tayo, nga iso mausar iti kapilya tayo iti nga duma pay Apo nga aktibadades ken ministries. Tuy sagot nga yegni, nagtaud ako kwa, italek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amen. Agyaman kami ken ka o Diyos, di kiniimbag mo kada kami, am amin nga anak mo. Ket agyaman kami, kadagito nga bendisyon, nga isong ipaayng mi, iti agtultuloy nga panakaiwarnak iti naimbaga damag. Bendisyon naman kadi, dagiti sagot, dagiti amin nga anak mo itangal daw, tapno kasta maaramat o Apo, iti panakaipaay, dagiti kasapulan ti iglesia, ken dagiti anak mo Apo, nga kasapulan iti kaasi ken tulong. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi, babaon iti nagan, ni Apo ming Hesu Kristo. Amen. Naimbag abigat ti amin kakabsat ket madaydayaw iti Dios ket iti serbisyo tayo tunggal komunyon ket adda iti Zoom mabalin niyo kakabsat nga aramatin dagiti Zoom link nga iso nga isend mi kada kayo tapno kastaket makadwa da kayo iti selebrasyon iti Santa Komunyon. Ken kastamet kakabsat nga ni Apo Dios kuma iti maidaydayaw ken may tan-ok dagiti amin nga kasangay ni Manang Julie, iti dayto nga daw, Julie Guillermo, ni Phil-Am Agarayngay, ken iti intuno 7 ni Nanay Amor Sermonia, ken intuno 9, ket ni Nanay Marcelina Evangelista. Madaydayo iti Diyos, kadagiti biyagyo kakabsat. Ken kastamat nga kablaawan da kayo amin, nga nakaduami, dito'y aramid iti panagdaydayaw, dagitoy nga kabsat, the Brother Arnold Kalimag, may isang security guard nga oray agargwardya ket agbuyboya isuna. Ni Ruth Vieda Dulay, Genueva Vizcaya, ni Apo Diyos kumay iti mang bendisyon. Agyaman kami, Pastor Marcel, iti napatag nga mensahe iti biyag nga inka imburay. Ken kastamat ni Nanay Lilia Marquez, iti Quirino Province. Ni Manang Lydia Blanche Fausto, Valenzuela, ni Apo Diyos kuma iti maydaydayaw, iti biyagyo nanay, manang Loli Chu, ket ni Apo Diyos kuma iti mang bendisyon, ken ka nanay, ken uray pay, manang Virginia, Kudyamat, ni Chavhart, ni Chloe Asuncion, ni Apo Diyos na maydaydayaw, Orlando Valdez, Larry Francisco Correa Jr., ket ni manong Samuel Cadiente, ni Apo Diyos kumay timang bendisyon kada kayo manong. Ken uray pay, dagiti kakabsat tayo digdita Dubai. Ket ni Apo Diyos mang bendisyon kada manong Joseph, ken manang Febe. Lapotat, nga isudag buybuya. Ijay Dubai, ken dagiti membro ni Pastor John Overn Lungob, ijay Abu Dhabi. Ken kasama dagiti amin nga membro ni Pastor Ros Rapanut, ijay Incheon nga Ilocano. Dagiti OFW, ijay Korea nga madamang buybuya. Ken uray pay ngagyaman ni Brother Alan Natividad, iti kararag tayo na iraman tayo so na ti kararag, ket ti Diyos kano iti maydaydayaw. Ni Manang Rodora Reyno Balino, ni Apo Diyos kumatimang bendisyon, damanong Dante Saka Tropes, a blessed Sunday to everyone, the Sir June Sermonia, dita Quezon City, kastamet si Sir Lynn de los Reyes, ni Apo Diyos timang madidayaw, di Nanay Josefina Bautista, iti Diyos iti madidayaw, kakabsat, iti Canada ni Sister Fermina Ildefonso, ni Tita Fermina Ildefonso, ken uray pay, dagiti Saklayan family, dita USA, ni Apo Diyos kumay iti madidayaw, ken may tanok, kada kayo amin kakabsat nga daditoy nga nakadwami ket ni Apo Diyos kuma iti maydaydayaw kadigiti biyagyo
Ket ited yu laong kanyak dagiti prayer request yu. Tapno maidawdawatan ken maikarkaragan da kayo. The Grace Salinas Raros ni Ate Tita Joan Raros. Ket ni Apo Diyos kuma iti mang bendisyon kada kayo amin. The Pastor Remy Vizcaro Amarles ni Apo Diyos mang bendisyon kada kayo amin. Ngagbuybuya. Kangrunan nakadigiti naka-lockdown nga awan online service da. Ket adda nga ditoy da ngagbuybuya iti 7 a.m. service iti Tinax United Methodist Church. Madamdama kakabsat adda iti church council meeting tayo. Ket iti alauna agatindar kayo kuma iti church council meeting tayo. Umuna nga church council meeting tayo. Into numalem iti alauna. Ken kasama digiti schedule ti services nakita yo kakabsat. Madamdama alas 9. Isu iti 9 a.m. service ket ni Doc Menry Mendillo iti mangganyo nga ag-sermon. Ken kasamot ni Pastor Jericho Ong into 3 a.m. service. Ket ni Apo Diyos kumay iti mang bendisyon kada tayo amin kakabsat itangal daw anang ipaay iti presensya. Tayo iti Diyos. Saan laang iti Diyos ti mangipaay iti presensya na nudiket uray pay kada tayo kumakakabsat. Ited tayo. Iti presensya tayo iti Diyos. Ket at dapay renwel iti mayroon pa bang renwel? Wala na. Yung mga okay na po. Sige, ni Apo Diyos ti may didayaw kakabsat ket kantayan tayo ti mauding himno. Arabiden na kadua po kasmayan lupo tinakem mo tasikat ng tet dito'y biyag ko si urayak iti kayat mo agrahim iti sangwanam kasasaad ko imatangan basbasol ko kat tiugaso tapno dumadang lus daytoy biyag siksikalati umdasapo amang tednatal na apuso makaagasti nasakit ko ket mangpunasti ladingit ko pagbalinen ng kadua po anatulnog nga adipen mo Espiritum ti item kanya ketagikwaem kadaytoy biyag. Agkararag tayo, when o Diyos, agyaman kami, iti panangaramat mo, iti biyag mi, itangal daw, tapno agdaydayaw kami, iti nasantuan anagan mo o apo ming Heso Kristo. Agyaman kami iti biyag ni Ate Neri sa Monte, ni Manong Jimmy sa Monte, ang nakadwami itangal daw apo, anang ipaay iti presensya daken ka, tapno agmaymay sa kami itinagan mo. Agyaman kami iti biyag ni Brother Jodic de los Reyes, kayas pianista mi o apo, tapno mapaspasehat itin kami panagkanta, iti sangwanam. Ken kastamet o apo, agyaman kami, kadagiti media team, nga ipangpanguluan ni Brother Francis Sichanco. Agyaman kami, kadagiti biyag da o Diyos, anang ipaay, iti daytoy nga 7 a.m. worship service. Tapno kasta o apo, ket maiwaragawag mi sasaom saan laang dito'y nasyon mi, no di ket uray pa'y iji balasiw taaw. Wano mga nasantuan, bendisyon na nakamaamin itangal daw ka di o apo. Ikamatalik mi iti biyag iti saktumunggal maysa,
nakadwami iti dayto nga serbisyo. Tapno kas tao Apo ket sikat in kami nga padayawan. Ket dawaten mi o Dios nga bendisyonam ti umuna nga church council service iti panangidaulo ni Sir Jovito Sermonia ken iti admin mi ni Pastor Menry Mendilio. Ket bendisyonam kadi iti planning in kami aramiden into numalam. Ket agbaligi kadi o Apo, agbaligi dagitoy nga plano para iti daytoy nga tawen babaon iti presensyam o Dios. Ama, pakawanan na kami kadagiti anyaman nga naramid mi nga basol ti sangwanam. Dalusan na kami kadi iti daytoy nga aldaw. Ket sikalaong kadi o Apo ti agari iti biag mi. Ket dagiti ti dawat kan kararag mi. Babaon tinagan ni Apo mi nga Jesucristo kas manubot kan mangisalakan mi. Amen. Ti Ama ken Anak umam, ken Espiritu liliwa, dayawen na ipangruna, ti langit ken ti dagat. Amen. Kaya itawatin tayo iti pamendisyon iti Diyos Ama, babon ti anak na isu ni Apo Jesucristo, nga isu ti dalan, isu ti pudno, ken iti biag. Ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kuma iti awaten ti ta, nga awan patinggana. Amen. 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 Madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Jesucristo.